Okei, kas sina oled kõikidest teistest emadest, kellel on 5 või 7 või 8 last läbi Eesti ajaloo, kõikides nendest oled erilisem, teistsugusem? Ja mille pärast sina oled kõige erilisem nendest? Ei, see halbu on inimesi, kes oma lapsed ära söönud kõik on. Sa ei ole kindlasti sellest halvem olnud. On inimesi, kes vägistavad oma lapsi. On inimesi, kes vägistavad oma lapsi. Inimesi, kes söövad oma lapsi. Inimesi, kes panevad happe vanni oma lapsed. No mida sa siis uhkustad, et sa oled kõige halvem ema olnud nagu? Ja aga sa ei küündi üldse halval kurjuses skaalas, sa ei küündi isegi mitte sinna algusesse. Ja aga sa lihtsalt tahad uhkustada, tahad endale, aga sa tule reaalsusele, sa ei saa hakata. Ja aga mida sa siis lähed võõrale tandrile seal ärplema, kui sul ei ole isegi seal midagi näidata eriti suurt nagu. Sul on õnnetused, mis sina oled teinud oma lastega. Mitte sa ei ole disaininud, välja mõelnud, kuidas saaks nagu hävitada oma lapsi. No siis sa ei ole ju, mis kurjuse asjast sa siis jahud nagu. No aga patudeks, aga see on ju erinev asi, kas sa plaanid nagu sepitsed nagu. Ja aga väga erinev on ju selles, kui sa aga tahad hakata ärplema, et sa oled suur kuri, siis sa saad ju ise aru, see on nalja tegu, sa oled ise näinud krimisarju. Sa nagu arvad, et sa trumpad need krimisarjad üle arvad oma kurjusega või? Väga hea. No jälle selle asemel, et koos meiega läbi käisena, et seda paremaks teha, sa jälle mõtled mingisuguse utoopilise mõtte välja nagu. Ja aga tuleb, kuidas sinu õega on? Jah. No see, kes su isaga see ühine on. Ja aga selle asemel, et paluda, sa oleks pidanud selle võtma füüsilise jõuga ja ütlema, et see sinu oma on, kui sa oleks päriselt aru saanud oma õiguses. Aga siis sa järelikult ei hinnanud seda. Ja aga siis sa ei hindanud seda järelikult, noh. Aga sa ei saa paluda ju, siis seda, kui temale meeldis see rohkem, tema vaatab, et sina lihtsalt siin mingit küsid, sul ei ole isegi mingit füüsilist tahtmist, aga jõud oled nagu lödi, makaron, loomulikult avad, see on üksele pole vaja nüüksid asju. No aga kas on lödile inimesele vaja asju, kes päriselt ei taha neid? Ja ongi, seal ei ole midagi pahasti siis nagu, no õigesti kätte selleks asjad siis. Ja aga oleks on suur, sa ei tahtnud seda piisavalt ju. Sa tahtsid nagu võtta selle asemel viina aastad ja aastad võtsid viina ja pläkutasid niisama. Selle asemel, et siis minna sinna ja võtta neid asju, kui need võtta oli võimalik. Ja aga sa ei tahtnud järelikult ju. Sul oli viina isu oli suurem. Ei tahtnud viina. Tunnista üles, sul meeldis viina rohkem juua kui oma pere asju. No see ei ole vahet, mis matuse päeval, aga suures plaanis sul meeldis viina võtta rohkem, noh. No järelikult, mis see sülita siis selle isa asjade peale, see pole mingi olulised asjad, noh. Sul on peas, et viina pudel on, noh. Mõtle, sul oli võimalus valida ühe asja vahel, mida on ainult üks kogu maakera peal. Kogu jumala aegada ainult üks nükke asi on, mida sul oli võimalik valida, teist nükke asja ei ole olemas, selle üks, eks. Aga selle asemel, et seda võtta,
sa võtsid standard viina pudelid aastad, mis on kõik ühesugused, ühesugune kemikal on seal sees ja täiesti mingid rämpsu kallasid sisse. Sa võtsid selle asemel, valisid mingid rämpsu aastad ja aastaid, et võtta aega see viinapudeli raha kokku koguda, bussiga sinna kohale sõita. See oleks ainult taksoga kohale sõita, see oleks nii palju raha olnud, kui sa see viina raha võib kokku säästnud ja ära need asjad tuua. Ei, sina ei saa aru sellest, et sul on viina sõltuvus. Ja siis tunnista üles ja viina sõltuvus on see, et sa armastad seda asja rohkem kui teisi asju. Sa armastad viina rohkem kui oma pere. On ju muresi. On ju muresi. Sul pidevalt ei lähe väiksemaks, suuremaks lähevad. Sul tuleb see... No ongi, see mured lähevad suuremaks viinaga. Sa võtad nagu siis see... See ei ole täiesti kasutu asi see viin. Miks sa... Aga miks sa võtad mingit sitta sisse? Selle sitta pärast oled sa ilma jäänud oma isa asjadest, oma ema asjadest. No võibolla õie asja oli. No selles mõttes, et... No ühed on emas, et on isased. Et... Jah. Aga selles mõttes sa võid... No kui sul on see suitsukeeramismasin, sa saad ju selles mõttes, et ta on arvatavasti kasulikum, kui teed tubakaga pooleks ja see on vähemalt natuke ikka tervislikum, kui no, mingi kasutust ikka võibolla on. No vaata, on ju vaata, sul oli see mingi masin, millega saad keerata neid... No ma ei tea, ma ei oska seda. Ma peaks sulle üks päev seda saama seda päris kanepit. Saad omal... Kuule, kas sa oled jõunud seda proovida seda, mis ma sulle sinna jätsin? No miks sa... Ta ei ole keelanud sulle ära seda proovimist. Ah, ja me lolli juttu sa räägid nüüd. Ja miks sa võtsid siis viina selle asemel, et kanepit võtta? Miks sa nüüd see lolluse tegid? Aga siis sa saad teada, kui sa täiskasvanud inimene 12 aastat, 10 aastat lapsed teevad kanepit tänapäeval. Ja sina kardad seal. Kujut ette, ma räägin 10-12 aastat teevad kanepit ja sina kardad. No see, no ma ütlesin, see on hea kvaliteediga selles mõttes, et see, no ma ise, kus üles ma ise ei ole seda saanudki, ma jagasin kõik laiali. Kus üles ma ise ei ole saanudki seda, ma jagasin kõik laiali. Ma ise, ja see viimane, mis mul järgi jäi, selle andsin ka ära. Nii ma ise ei saanudki seda maitsta, aga ma tean, et see oli hästi eriline sort, mida ei ole üldse eriti võimalik kuskilt eriti saada. No, Jaani tult teen. No, ma ei tea. Teen see oma elu elani. Ei ole jälle. Aga selle... Noh, siis teeb... Sul, kus see suutsu keeles masin, et see on katki sul siis. Selles pärast, et vaata, selle on nüüd ka asi, et kui sa... Vaata, et need on nagu filtriga need asjad, vaata. Kui sa selles nüüd valmis keerad, tee nüüdkene värk, tee paperi peal, võtta seda tubakad. Ja siis pudista natukene näpu otsaga, pudista seda kanepit sinna sisse, on ja. Sega see tubakas sega. No niimoodi ühe üks... Jah, aga ära palju siis pane natukene. Ei, ära seda sööma hakka, see läheb ära seda, mis ma sulle antsin, see on nii kallis kraam, ära seda jumale ees sööma hakka. Ja, et, aga ma räägin, et see, ma räägin nüüd sellest, mis ma räägin, eks. Et sa võid seda ka võtta juurde, seda põllumajandus kanepit võid ka natukene võtta juurde, sinna seganud segamini ja mõtle oma peas, et sa teed võlurohtu nagu nõiad ja võlurid ja need samaanid tegid. Sa teed ju...
sa pead pärast, et sa lähed, proovid minna ju, see on jumala taim, sa proovid kuradi juurest minna jumala juurde, loomulikult sa pead hoidma oma mõtte fokusseeritud. Eks? No aga see on, aitab sul usku tagasi tuua. Aga ma räägin, et kuigi teda ei ole soovitada juuades peaga selle pärast võtta, et läheb raisku, aga praeguses olukorras on ta ikkagi kasulikum sulle võtta, kas või seda natukene peale, selle asemel, et võtta nagu viina. Et see on ise, et no... No see on väga hea. Kui oota, ma räägin sulle see tähts asja ära siis, enne kui see otsa saab. Et sa teed see, lükkane poole suitsujagu, eks? Või no niimoodi, et sa saad seal võikas terve suitsujagu teha. Ja noh, et kui järgi jääb, siis teed järgmise otsa sinna. Aga tee eraldi paperi sest segased segu valmis. Noh, tee oma mõttes niimoodi, oo, paned natukene seda ja teist ja... No võta natukene siis mingi kõige parimad tubakad, mis sul on ja natukene seda kanepit õuest ja natukene võta seda pulbrit, mis ma seal andsin. Ja seganad ilusti kokku niimoodi, eks, näpudega seal. No tema jaoks on see nii kange, sellepärast, et ta ei ole arjunud nüüd asjadega. Ja sellepärast, et ma, see ongi tegelikult, ja ta on tegelikult nendes asjades palju nõrgem kui sina oled. Et ta on nii tund, selles mõttes ta, noh, mitte nõrgem ei tähenda halvas mõttes, see tähendab, et ta on palju tundelisem, ta saab palju odavamalt läbi. Ei no, ta teeb sulle praeguses olukorras, kui see nüüdki olukord on, et sa muidu võib olla võtaksid homme viina, on ta nüüdki olukorras, on ta raudselt sulle kasulikum. Isegi kui ta sulle annab halva kogemuse, isegi siis on ta kasulik. Mida? Jaa, just. Tegelikult oleks pidanud niimoodi olema, et enne kui seda viina võtad, oleks pidanud seda võtma, oleks kohe viina asju ära võtma peale seda. Aga nüüd ta läbi segi, nüüd ta heal juhul stabiliseerib niimoodi, et ei ole üks ega... Ei, no on natuke ikka mõtet. Sellepärast, et ta teeb ikk... Ära, ema, kus on... Kuula nüüd, ma olen nende asjade doktor, mida see nüüd... Ma ütlen sulle instruktsioonid ja siis arst ütleb sulle mingi asjad, siis hakkab... Ei, ma ikka tahaks niimoodi teha, nagu. Kuula nüüd, mis ma sulle ütlen. Ja, aga ma olen nende asjade arst, proovi nüüd kuulda mind, mida ma räägin sulle. Tegelen nende asjade küll 10 aastat. Et... No mida sa skeeti, kas sul on veel professionaalsemad inimest käepärast võtta kui mina nendel aladel? Siis kasuta mind nii kaua ja pärast otsid endale mingi teise targema hipi, kui sa targemaks ise saad. Aga praegu nad ei ole nõus suga, need targad hipid ei ole praegu... No jaa, igasugused on, aga ma ei seni kaua, kui nad ei kasuta... psühhoteelsid asju ma ei ole no ja igasugused on ära nende pärast üldse praegu jahu pole üldse mõtet praegu äirida ja kõne aega nendest inimestest, kes raha eest teevad nende asju ja aga kuule nüüd ma räägin sulle selle asja ära et tee nüüd see asi valmis mõtetes hoia et sa tõmbad ligi sinna Võtad jumal hoiaks, sa saad aru, see on kõige turvalisem asi, sa võimatu on võtta üle doosi kanepist. No ära nüüd nii näpu otsa, aga ka pane, sul on nagu alkohol sees, on läheb umbes 3/4 raisku nagu nii. Aga asi on selles, et... Ja võta õues natukene ja võta sealt natukene. Aga noh, ütleme, võtta ikka niimoodi, noh, et... No ma arvan, et see kokkus, mis ma sul andsin, see on üks nelja korra jaoks, kui võtta tahad nüüd... No see on siis, kui sa kaine peaga võtad. Aga sa ei ole ju kaine. Noh, siis sa läheb umbes 3-4 korra peale. Aga... No see, mis ta teeb, on see, mis vaja on. Ta võib teha hal... Ta võib teha sulle halva tunde, võib teha hea tunde, võib oksele panna. Ta teeb seda asja, mis vaja on, aga ära keskendu välistele näidustele, et oo, väga imelik on, pea käib või mis iganes oksele ajab.
need on kõik positiivsed nähud. See näitab, et ta võtab sul kehast välja neid teisi. Ei, noh, tabletid teevad teistugus uimasus. Aga asi on selles, et ta võtab sul kehast välja neid teistuguseid vaime ja hakkab su aju ümber reguleerima. Loomulikult on see esimesed paar-kolm korda väga veider tunne, isegi võib ebameeldiv tunne olla või hirmutav tunne. Aga sellest peab üle olema, lihtsalt aru saama, et see on... No ole voodi, sa jookse ju ringi praegu õhtu, kus sa lähed öösel, ole lihtsalt rahulikult lebovoodis. Kõige kasulikum, kui inimene üldse ei kõnnigi selle, kõige kasulikum on tal olla pikali rahulikult või istumisel, no pikali selles pole mõte ka mõtled magama. Ja telekas on kinni, et sul ei vilguks mingid elektroonilised pildid kuskil silmaal, see kohe ainuke asi, mis võib olla on hästi aeglased looduspildid või mingi hästi hea muusika, aga ei tohi olla. Nad võivad küll see selleks et kas on ümmargune kandiline last olla aga olulisem praegu sinu jaoks on see et sa võtad seda ja saad aru et see on need asjad millest ma räägin kas sa saad aru et sellega ei ole võimalik surra kas sa saad aru ema et see on isegi kui sa võtad 3 tonni korraga seda ära suisetad, inimene ei saa sellesse surra, see on jumala poolt tehtud ravim, ta saab sul teha ebameeldiva oleku, et sul pahas ja vaime välja võtta, nagu pop. No ega see nii kiiresti nüüd ka ei käi, aga asja on sellise, et pohmell on ka ebameeldiv olukord, on ju, pohmell ei ole ju asi meeldiv, eks? Aga pohmell tähendab, et see on see hetk, kui sa hakkad kainemaks saama. Pohmell ei ole ju see, et sul läheb hullemaks, et sa hakkad rohkem purju jääma. Ja noh, pea ära nagu nii võtta. Aga mida võid võtta, noh, seda kanepi võib pärast võtta, aga ära nüüd... Ja vitamiine värk, aga tee endale see värk ära. Ja mis iga, ja ära hakka ette mõtlema, et oi, äkki tuleb nüukka, sellepärast siis ta võtab arvesse su enda mõtteid ka, nii et ära oma mõtetega liiga palju sega kanepid, lase kanepil oma asju ise teha, proovi mitte mõelda üldse. Ta ei saa ju tappa, seda aru, see on kanep. Ja aga saad aru, see on see sammune, millest ma räägin. No ütleme üks 5 tikuväävli suurust tükki või ütleme 3 tikuväävli suurist tükki. Ei no see ei ole ju nii palju, sul oled ju purjus, et seda ei mõju, see 3/4 läheb raisku, kui see purjus oled ju. Ja sellepärast, et ta peab hakkama ju... Nii. No sega, et tee paperi sisse, võtan ükkene paper... kuhu ei jääne, siis tal on vaata kristallid see, siin kristallid muidu jäävad kui tavalise mingi no selle, no ära nükkes päris, võtta kõige parem on see vooliumi paper sellepärast et vaata paperi sisse, sest kanepi sees on väiksed kristallid ja need kristallid jäävad sinna paperi sisse, et ta läheb raisku muidu et no nagu no, suitsetad nagu tavalist suitsu jumal hoiaks aga hoiad ainult kopi no ei mitte ei ära vooliumiga tõmba nagu ma viimane kord tegin ma räägin et see vooliumis võtan ükkene suur A4 leheline voolium ja seal peal no kuna väikene paperi lehedäis vooliumid sul on ju kodus jumal hoiaks nii aga ma räägin et sa hakkad seda tubaka segu segama ja enda sisetunde järgi segad kas sul on mingid tubakad kodus mis ma toon äkki aga kas ma sulle kunagi toon mingid eri tubakad või
no häda pärast, kui muud ei ole, võid täitsa tavalist sigareti suitsuga kasutada. Tuleb sul seal. No nii, et sa võid seda ka natukene panna, lihtsalt sellepärast, et seda
No ja võib ka salati. No võib panna ka. No võib ka, mina ei tea, ma ei tea, võib panna, ega ta... Ma arvan ka, et võib. Ja ta vist maitset mingit erilist ei ole, aga... No, no eks sa proovi järgi, ega ta... Ega, ta, ega need kiudained ju teevad sinu tervisele praegu võibolla ongi vaja, ta treenib seda magu vaata. No jah. Ma arvan, et... Ma ei meelde jah, et, et mõtted hoiad nagu positiivselt nagu suurte jumala vaimu pool ja loodus... Ja aga sa hoiad selle mõttega, et saad aru, see on võlu rohi, millele sul on ligipääs, millele, mida nad on proovinud mitu tuhat aastat ära likvideerida, et inimesed sellele ligi saaks ja sul on võimalus sellele ligi pääseda. Vot, aga, aga... No, no mis see, tema, ta lastakse maha, kui ta teist juttu räägiks, sest see on nii salajased asjad, need on nii võimsed asjad, kui sa kunagi õpid päriselt ka need kasutama, saad aru, et need on ikka väga... väga tõsised asjad. Vot, aga oluline on nüüd see, et ära nüüd ära liiga vähe ka võtta, sellepärast, et muidu ei ole ka tolku. Aga... A, ei, ei, ära seda küll, sellepärast jätta ikka kaine pea jaoks endale, saad, saad kaine pea teinekord proovida. No sa, sa mul küsisid kohe julgelt juurde, aga ma siis ema, ema küsib, aga ma ei saa keelata siis. Mida? No tubli on sellepärast, et sina oled ema, sina läheb seda rohkem vaja. Sina oled pere pea ja kui sinu pea on korras, sina saad ise teistele juhatada vägesi juba paremini. No näed, sul on vähemalt ausad lapsed üles kasutatud. Sest sa tead, et vaata, kui, sest kui tegu oleks pahade ainetega, siis inimesed hakkavad varastama. No täpselt. Vot. Aga võta nüüd see õbepaberi peal, sega see segu, ära üldse räägi sellest kellegile. Sina ise endale privaatselt teed, sa ei pea sellest kellegile hakkama rääkima, aga suurt sõud tegema. See on sinu enda isiklik asi. No ja kui siis on, siis vähemalt saad õige see meile olekus surnud, on, on hing päästetud. Sellepärast, et oluline on, et see su... No see ei tee jah oma ette, ära üldse hakkate räägu kellegile, muidu sa hakkad selle, sa pead pärast tõestama, et kuidas see nüüd olema pead, äkki pead nii või naal. No seda küll, aga noh, et lihtsalt tee rahulikult ära see ja lihtsalt ära, ära looda liiga, ära mine teiste, sul tuleb võibolla suur jutu, tu tahad teistega rääkima minna nii või naa, aga lihtsalt... Ei, no, no ta saab muuta su mõtte, ta on väärtuste muutja. Kanepi üks teine nimi on, sul on kaks nime, üks on vaese mehe taevas, rahvaverane nimi Eestis, on ta vaese mehe taevas. Ja siis ta veel öeldakse, et ta on et vaese mehe taevas ja siis ta on veel väärtuste muutja ka. Vot, et aita sul väärtusi muuta, see on ju päris park väsi. Vot, aga tee endale see väike sutsel valmis. Ja võib ka täitsa ära pettu, kui ta üldse ei töötas. Vahest on nii, et inimesed 2-3 korda kasutavad ja üldse ei toimi. Ja ära sellepärast siis pettu. No jah, vähemalt oled proovinud, et sa tegid sammu mingisuguses paremuse poole. No, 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 no mina... No üks neljandik mina julgeks anda sulle sealt. Aga võta alguseks siis ütleme nemadi üks seitsmendik või üks viiendik või nemadi. No, no, no mitte, mitte liiga minimaalselt, aga no... Ja siis see, ja kui üldse ei... Ja kui täna, ja nüüd vaata, kui nii on, et tundub, et eriti ei toimi, vaata, nii, või isegi kui väga toimib, siis kannata ära kohe hakkada, oi ma nüüd tahan seda ülejäänd ka võtta ära. No see, ta teeb no see, ta võib erinevad asju teha, ta võib sul teha alguses naljakaks, ta võib sul teha hästi huvitavaks, ta võib teha jutukaks,
ta võib teha närviliseks vahest, ta võib vahest teha par, ta võib teha paranoiliseks, ta oleneb, ei näe, ei sa mingi uusi asju nägema ei hakka, aga sa hakkad asju nägema uue nurga alt, aga paranoia tähendab, et jah, siis paranoia on asi, mida inimese paremi märganud lihtsalt. Ja sellepärast, et see ühiskond ei taha, et sa märkaksid neid asju. Sa hakkavad kähku välja ravima neid asju. Sellepärast, et aga... Ja see on niimoodi, et ja esimese hooga need suured targad mõtted, mis sa saad, kui järgmine kord võtad, siis need samad mõtted lähevad veel uue nurga alt veel käima. Nii et ära kohe esimese hooga, siis kui trikk on selles, et ainult positiivsed mõtted on õiged. Kõik ülejäänud on need, mis on veel alles poole peal. Ei no see selleks, aga ma räägin sulle, ainult positiivsed mõtted on õiged ja kõik teised on alles poole peal. Ei ma räägin päriselt, see on hästi oluline, proovin nüüd see meelde jätta, sest see, ma ei räägi mingid umma luulu hippi positiiv, ma räägin reaalselt jumala tarkusest. Sellepärast, kui inimene asjast aru saab, siis on ju positiivne. Siis ta ei ole ju enam... Siis ta ei ole enam kibestunud, siis ta ei ole enam vihane. Aga kui sul kassipoeg on surnud ja saad sellest aru, siis sa ei ole vihane ega pahane. Sa võtad seda siis normaalselt. Ja see ongi sellest, et pead võtma asju normaalselt. Ja ära jumala eest no, käitumine ei ole need, et sa lubad nüüdsel vaimudel endale lipa-lopa. Aga see, et sa praegu juba hakkad sinna teisele poole minema, see on juba niukene vastu relv, see on nagu pistoda, et teed see laul pistoda olgu alati vööl. Võt see kanep on ka nagu, et see kanep on ka nagu pistoda, mis alati peab vööl olema. Sellepärast, et kui paha vaim tuleb, sa võtad, siis kui paha vaim tuleb, võtad seda natukene ja siis sa juba, kui kasutada oled õppinud, sa saad kohe paha vaimu välja lükata uuesti. Ei ole uus telefon, ma lihtsalt imestangi, et ta töötab praegu, aga ma ei ole, ma isegi, ma ühtegi nuppu ei puudu, ma lihtsalt hoian isegi, ma isegi ei puudu, ma isegi ei hoia telefoni oma pea vastas. Ma hoian, no ongi. No ei ole, ma ei tea, no ei ole. Ja no mingi maa pirn või ma ei tea. Kuule aga ära praegu viima mõtteid mujale, keskendu nüüd see olulisele asjale. Ja on küll, sa igast palju kasuliku asju elu jooksul jõuvad veel, sul on veel, et sul on veel palju kasuliku asju võtta, sa veel pikalt plaanid edasi elada, aga selleks pead hakkama nüüd oma samme õigesse poole sammuma. Ja oluline on, et mis iganes kogemus tuleb, oluline on see, et see oli see, mida oli vaja. Ära hakka sinna otsa, et otsustama oma targa peaga, või sulle see ei meeldi või mis iganes.
peaaegu kolm öösel tegelikult. Just peaaegu kolm öösel.